Hello. Jason, kumusta ka na diyan? Aw. Palengke ka, kay ikaw man iton. Kay video, ini man imo trabaho. Akon sa imo dida, siring. Pagtutuhay san imo trabaho, kay aton harayo ka. Paya na la dida imo pagparatrabaho. Kay ayaw gud la pagtangis kay wara na ak huruhampang sini akon kuan kuning. Nano na iton siya didto. Di ak nagakontak ngada sa imo kay brownout didi. Sanglit, paya na la dida sa imo trabaho. Ay, pagkinaturog, kay trabaho imo ginkada. Trabaho. Para yaon ka matirok. Ay, pagparagasto nga bisan la nano imo ginkukuan. Asya na mga load. Lugi kasi ton, pagparapan-load ka sa di mo mga kilala. Uroon dangay iton nga imo pag-inimil kay nanhuwawok na iton imo mga bayhon. Ay na pagpara, di gud masiring nga bayaan mo. Kan imo siya na pag-ML, mga wara ka gud na kuan, libang. Ino, kuya. Kinoy-koy. Iton nga imo pag-inubo, pagkuan bulong, palit. Kay may kwarta ka man dida. Pagka magkamay-ada na ngani light ngadi, matawag ak ngadton sa imo. Yana ugaring kay brownout gud didi, kuan na ka, magsisimana na didi, wara light. Di kami didi nagkakamay-ada ini nga hayag, solar la ini. Diri kay kuan, ilaw nga sa kuryente tikang. Ikaw naman. O, kita la imo mama, nagtinangis na. Kay diri na ngadton sa imo nakakontak, kita daw. Bak daw, didi kay masirom. Didi, didi. Masirom. Dida, o. Tala, o. Imo mama, sige na an kuan, panuro sa luha. Kay an sobra iton nga mingaw na niya sa imo. Kay wara ka naman ngadi. Yung pinauli ka, di ka man nauli, atong kala. May lawas puon, pagbakasyon ngadi ni Ilad, sabay kam. Bungyod sa iya. La, amo na la ito na akon sa imo siring. Ikaw, naa man imo sidngon. Nasiring la si mama. Are, nano imo sidngon? Pagikadi dinhi, akon tango, di pa damo an rubat. Yana, wara na ak tango. Wara pa. Ubos na. Wara, ubos na. Wara pa sa sipot. Di ko man kinahanglan salapi. An kinahanglan ko la personal. Ngan, ano imo trabaho didto ha, pag-upay-upay baya. Kay wara ka dadaraunan, wara ka masusugo. Kundi kalugaringon la gihapon nimo. Tama na. Oo na. Oo, tama na kuno. Oo, tama na. Kay ikaw man ito kampang. Tingali, malubat lot ini nga cellphone. Yeah, sil. Ito, pinanagan na kan Giselle nga. Kay baro ko nga, sa sana, kang pangas ba.